Ase ebunge ya Kitutu Chache South, kobua mono ase eward ya Nyakoe, nigo abamenyi be chinsemo echio babwatwe nomoichano magega yogoika ase enyagitari ya Ramu ime omochie obosongo na koria gose na koemurungania buna nigo banyora omobere obo gosaregete ase banyaka bakoboria nsa chinde nonya neserekari ye county gwesokia na koenekia buna chinyagitari chia obo chiabanyene ngoikeranu chire obogania na ase obokoreri bwabo obwo bogente kobwatoka gochia ase chinsemo echio gose gochia ase abamenyi kobua mono b'ecounty ya Kisii. Omwana ominto nyakundi akwete, tukamoreta Ramu igaa, tukamogacha ororo. Lakini eyabe egento ki'ogokumia ekero togocha rero, tokanyakundia ominto amakonde asogete kera ase. Twabere nogoichana okonene ekero twaretete omobere oito nyakundi iga iga ase enyagitari ya Ramu, okaba gokorisifu lakini torarosiwu kende gionsi. Bono etokumeti ng'a management gwaye yare korisifu omobere oyo, kebwate emebere ende eichire, bacha komobeka nse bono akobera amakonde oka. Etokumetie ekero bagochia ekero togochia koiywa omobere korwa, twanyora nobosoku sana ekero tore na amakonde, amakonde agende koba korwa korwa chimioro mpaka omobere bwonsi togochinya tokomoira nka gose nki togokora. Inche bono nacha koyia omosani one ore iga omocheri omosubati, lakini kiabeire egekone, naende narorire ogokumia, korora omwana omosinini okwete korwa iranda, yaani agotonya. Nonye nabo omwanchwa omorigereria igoro y'oroboti orwo, nigo magega yaye twanyorire oroboti gose enkwana korwa ase oboteneneri bw'enyagitari eyio ya Ram, ase banyare koba bagotugutera are ekerengererio kianya koba gekoruegwa amo neamate eyio ya nyagosira, ase banyare koba bagoteba buna barabwo nigo bakorua obokoreri bwabo boikeranu korende namamocho arorekana amake igo kobua mono ase okorigereria kw'abamenyi abwo ba gose kwa eamate ya nyagosira. Na igo nigo banyare koba bako bagosaba okwabera aase ande onsi aria aranyare kotoka nsa chinde gakorekete koba amamocho, korende aase ogotenena kwabo nkori ng'a nigo amamocho ayio arorekana, gose nigo ba gose nigo aba ababwa gose nigo eamate ya nyagosira yatwara ekerengererio ekeng'ao keria getarenge ekeene. Ase amarieta nkorokwa Dennis Nyamboga Aming'a, na omokoreri o Ram Hospital, Ram Hospital Kisii, ase bare gokwana amakonda arenge ne chipamba chiabekire chi'endabu, nachi ba barigereria abande because na abana ba epikipiki barenge, bakire buna chi amakonda arenge ororo. So ntweranie omobere ime, otweranie omobere ime, abanyene bakisha amakonde tarenge ororo, ba ba bancherana koira omobere obo. Nonye nase baria ba batware econfusion ya okogenda na amakonda arenge ororo, nkobaboria na pore ase ogokagera okobe, intwe buna enyagitari, ntwanya gokora gasi eyio imbe, korwa kare enyagitari ya mochari ya Ram yakorire egasi engiya, na esibigete mpaka ng'umbu. Nonya mbere korwa Dubai nkoberere iga iga mpaka ase omotienyi omogima. For example, ntobwate omong'ina iga iga obeire ororo emiaka korwa 2021 mpaka bono iga korwa monianku, ore iga iga tobwati makonde ore buya, na mocha mocheki, nabo mokonyora omobere ore buya. So nyagitari yaito, ase omomura oro orokora Dennis okorokwa Dennis, agopreserve emebere buya, so econtribution yabo ensinini, so mbaire omobere obo, ore ase kende gionsi kiabeire.